Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Anthu okwiya kungala m'boma la Dowa usiku atentha mavoti onse achisankho chachipulula cha chipani cha MCP atipoti akuluakulu a chipanichi atasinthanso chiganizo chowerenga mavoti nkulengeza kuti chalephereka. Olamula izi ndi Levison Branson, wachiwiri kwa mlembi wa chipanichi mchigawo chapakati, ponena kuti akuluakulu ena awawuza kuti alepheretse chisankhocho. Kutsatira izi, akuluakulu a chipani cha MCP achoka chothawa pamalowo pomwe zinadziwika kuti anthu ena ayamba zipolowe kutsatira zomwe zachitikazo. Apa Branson ati tsiku lodzachititsanso chisankhocho alengezabe m'tsogolo muno. Kuyambira masanawu pakhala pali mpungwepungwe pa chisankhocho womwe unabuka pomwe akuluakulu anayimitsa ntchito yowerenga mavoti ati ponena kuti anthu ena anakonza chiwembu chosokoneza zotsatira. Zamani pesi siliyoka murijambule siliyoka bana ajilemera kufuniramo Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.